Nō reira ko ia te ūpoko o Te Taura Whiri i te Reo Māori mō te hia tau, me te aha ka wātea tērā tūranga rangatira ināianei i te hingatanga ohorere o Ērima Hēnare, he rākau kawa ki te reo, he whītiki o te kī, he manawa whenua o te kōrero. Te whakaeke mai o ngai Māori i tawhiti ki te tuku i ō rātou poroporoākī whakamutunga ki a Ērima Hēnare. He mamaetanga, he kua hōhonu, kua whānui rawa te mamae mō tēnei hingangatanga. Kua puare katoa te tari o Te Taura Whiri i te rā nei, i te ngarohanga atu o tō rātou pou, tō rātou kaiārahi mō ngā tau maha. I tohua a Ērima Hēnare hei heamana mō te poari, tata ki te 10 tau ki muri. Ā, mai anō ko te reo Māori tana whai. O Te Taura Whiri te reo Māori. Ā, koia tērā i whakatauira mai ai te ātaahua tō tātou reo. Ahakoa Māori mai, Pākehā mai, Hainamana mai, aha mai, me te whakarata kia tahuri mai ki te tautoko i te reo Māori. Ehara i te mea i rāngona tana reo korokī ki rō tari noa, he whakakanohi i tēnei aroha ōna, ki runga paepae pouaka whakaata hoki, tae noa ki te tatau o te pō. Ko te kaumātua nei a Erima, ā, ko tōna mana he mana whakaheke mai i ōna mātua tūpuna, ā, rangatira hoki wēnā, ā, ngā ariki, ngā ariki o te iwi nei o Ngāpuhi nui tonu. Te pai o te tangata nei, ko tāna kawe, ko tāna whakatinanatanga, ko tāna i whakapono ai, ko tāna i kauhau ai, atu ai, ki te ao Māori. Me te hotuhotu o ngākau o te heamana whakakī āputa hou i te pōhauhau o te ara whakamua. Ko hea te huarahi mō āpōpō me te, me te mōhio, te momo o te tangata nei, ko tāna, pēnā te ora tonu, kua tahuri mai me te kī mai, kāti, mahia te mahi. Ina ka hinga hoki te, te, te hemana, me aha hoki te poari, nā reira me aroha atu ki a, ki, ki a rātou, me aroha tonu ki te, ki te reo Māori. Ko ana ō manawa pou pea ki muri nei ki te ao tūroa, ā, e kore pea e ngaro, he kano rangatira. He rangatira ka tika me te pōhara ake o tēnei ao i tana ngarohanga atu. Heta Gardner, Te Karere.